Nabi bersabda, yakni menambahkan sifat Dajjal itu sendiri adalah a'war. A'war itu buta sebelah. Yakni bukan bermakna satu mata di tengah sini, buta sebelah. Walaupun ada perbincangan para ulama ketika mengumpulkan hadis-hadis tentang mata yang mana satu yang tertutup, itu diberitahukan a'war, matanya itu tertutup. Dia bukan ada bekas mata, tak tertutup macam. Terdapat perbedaan ulama yang mana satu, yang kanan ke atau yang kiri. Satu riwayat mengatakan kanan, satu riwayat mengatakan kiri. Terlepas daripada yang mana satu, pastinya Dajjal adalah bermata satu. Wa rabbukum laysa bi'awar. Tapi Tuhan kamu, kata baginda Rasulullah, tidak buta. Kenapa Nabi sifatkan yang pertama kepada Dajjal dan sifat itu tak ada? Disebutkan oleh nabi-nabi sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingin menyentuh akan pengakuan Dajjal akan ketuhanan. Dirinya mengaku sebagai Tuhan. Kalau Tuhan itu berkuasa berbuat sesuatu, tetapi Dajjal lah kasih sembuh matanya sendiri, tak boleh. Bagaimanakah Tuhan itu lemah untuk dirinya? Dengan sifat itu yang diberikan oleh Allah kepada Dajjal sebagai penghinaan kepadanya, supaya orang tak percaya kepada Dajjal yang mengaku sebagai Tuhan, dan apa dakwahan Dajjal, yang mana dakwahan Dajjal itu menyentuh kepada 3 perkara asas yang akan saya sebutkan sebentar lagi. Yang satu, fitnatul aqidah. Yang kedua adalah fitnatul mal, fitnah harta. Yang ketiga adalah fitnatul ma'lumat, fitnah informasi. Bukankah zaman kita sekarang pun yang menjadi fitnah banyak melalui informasi? Surat khabar, internet, Facebook, apa lagi? Masuklah, masuk dalam internet itu kita berenang di lautan tanpa sempadan untuk dapatkan maklumat yang kita tak tahu asasnya di mana. Jaringannya Dajjal. Ini 3 perkara asas yang menjadi fitnah kepada Dajjal. Aqidah, mengaku sebagai Tuhan. Al-mal, ekonomi. Dirangsang orang itu supaya cintakan kepada dunia. Yang ketiga adalah fitnatul ma'lumat, fitnah tentang informasi. Kembali kepada apa yang dikatakan dan disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang bahaya fitnah ad-Dajjal yang diingatkan oleh setiap nabi kepada umatnya, sehingga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang amat mengasihi kepada umatnya dan mengingin dengan sifat ar-rauf dan ar-rahim, yakni ar-rauf mendatangkan kebaikan untuk umatnya, ar-rahim adalah menjadi pencegah kepada keburukan berlaku kepada umatnya. Tidak ada perkara buruk kecuali diberitahu oleh Rasulullah supaya manusia umatnya berlindung ataupun mendapatkan sebab untuk berlindung daripada perkara-perkara yang buruk. Oleh sebab itu Nabi Muhammad SAW memberikan beberapa tip untuk seseorang itu boleh terselamat daripada fitnahnya ad-Dajjal. Yang pertama adalah hadis yang sahih, 2 riwayat. Man hafidha, barang siapa yang menghafal 10 ayat pertama daripada surat Al-Kahfi, maka ia akan dijaga daripada fitnahnya ad-Dajjal. Dalam riwayat yang lain, man qara'a, barang siapa yang membaca, tadi menghafal, sekarang membaca 10 ayat terakhir daripada surat Al-Kahfi, maka ia akan dijaga daripada fitnahnya ad-Dajjal. 2 riwayat ini sahih, yang kalau digabungkan 2 riwayat ini akan lebih mantap.
yakni tidak cukup dengan membaca 10 ayat pertama sahaja atau 10 ayat terakhir sahaja, walaupun dengan membaca salah satunya sudah mempunyai khasiat untuk dapat terlindungi daripada fitnahnya Ad-Dajjal. Alangkah baiknya kalau dicantumkan dan digabungkan, dihafal 10 ayat pertama dan dihafal juga atau dibaca 10 ayat terakhir. Dengan demikian kita combine dua riwayat yang datang daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan baginda Rasulullah mengajarkan kepada umatnya untuk berlindung daripada fitnah Ad-Dajjal setiap hari, bahkan di setiap salat, tak kira salat sunnah ataupun salat wajib. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal wa minal maghrami wal ma'tham. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu bihi min. Allah, aku berlindung kepadamu daripada adab neraka jahannam. Aku berlindung kepadamu daripada adab kubur. Dan aku berlindung kepadamu daripada fitnah kehidupan dan kematian. Aku juga berlindung kepadamu daripada fitnah Al-Masih, menggunakan kha, Ad-Dajjal. Gelaran Ad-Dajjal, Al-Masih dan juga Al-Masih. Ha dengan kha, Al-Masihid Dajjal, Al-Masihid Dajjal. Kita juga kita juga memahami kalau gelaran Al-Masih juga ada kepada Nabi Isa. Apa itu Al-Masih? Daripada kata masaha. Masaha itu yang menghapus. Kalau orang dikatakan masahal arda, arda itu bumi, masaha itu menghapus, artinya tidak ada satu tapak di muka bumi ini kecuali sudah dipijak oleh orang itu. Nabi Isa alaihissalam termasuk Nabi yang berkeliling berdakwah di atas muka bumi ini, dan tidak ada setiap tempat melainkan sudah pernah dihampiri oleh Nabi Isa untuk berdakwah, yang ada penghuninya di situ. Ad-Dajjal pun sama. Cuman bezanya Nabi Isa mengajak kepada kebenaran dan hidayah. Dajjal mengajak kepada kesesatan dan kepada kemungkaran. Tapi dia akan pusing. Dia bukan diam. Dia akan berkeliling. Hanya dua tempat saja yang tak akan dimasuki oleh Dajjal, Makkah dan Madinah. Dan berusaha untuk memasuki ke Baitul Maqdis yang akhirnya berhadapan dengan Nabi Isa. Nanti insyaAllah saya jelaskan. Itu kenapa Dajjal diberi nama Al-Masih. Adapun Al-Masih, Masakha itu yang diubah daripada bentuk wujud aslinya. Yang dimaksudkan adalah yang kebiasaannya orang itu mempunyai dua mata. Ad-Dajjal diubah daripada bentuk original manusianya, yaitu matanya adalah tertutup sebelah, maka dikatakan Al-Masih. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Dajjal, munculnya Dajjal adalah bahagian daripada tanda kiamat yang besar. Tanda-tanda hari kiamat terbagi menjadi dua bahagian. Tanda kiamat yang kecil dan tanda kiamat yang besar. Dan kita melihat di dalam satu hadis yang panjang, yang di dalam hadis itu menyentuh tentang rukun agama, diletakkan oleh baginda Rasulullah bahagian daripada rukun agama. Ini rukun agama, artinya seseorang yang mengaku dirinya orang itu Islam mesti tahu rukun-rukun agama Islam. Dia ada beza rukun Islam dengan rukun agama. Rukun Islam yang maknanya adalah yang menjadikan seseorang itu Islamnya sah, yaitu yang 5 tadi. Rukun iman ada 6.
Rukun agama itu gabungan daripada rukun Islam, gabungan dengan rukun iman, dan gabungan dengan rukun ihsan. Yang terakhir adalah bahagian daripada rukun agama, mengetahui tanda-tanda hari kiamat. Kita tahu rukun agama ada 3, Islam, iman, dan ihsan. Rukun Islam 5 kita tahu, rukun iman 6 kita tahu, rukun ihsan, hendaklah kamu menyembah kepada Allah seakan-akan kamu melihat Allah. Kalau kamu tak melihat Allah, yakinlah Allah melihat kepada kamu. Perbezaan makam yang jelas diperjelaskan oleh ramai oleh ahli hadis ketika menafsirkan hadis itu. Maqamul musyahadah dan maqamul muraqabah. Makam penyaksian kepada Allah dan makam dipantau, diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya akan bahas panjang lebar berkenaan dengan masalah itu. Baginda Rasulullah, kata Sayyidina Umar bin Khattab, duduk dan didatangi oleh seseorang lelaki yang kami tidak mengenalinya. Yakni maknanya datang daripada luar. Tetapi juga lelaki itu tidak nampak membawa bekal barangan, sebagai nak tunjuk kalau dia musafir. Kalau orang datang daripada luar, datang ke Madinah, kalau orang luar mesti dia ada bawa barang untuk nak pergi, datang daripada luar, kena bawa baju ke, bekal makanan ke, apa saja. Tak ada, jalan kaki saja seorang dengan baju yang dipakainya. La ya'rifuhu minna ahad, seorang pun daripada kami tak kenal. Hatta jalasa, sehingga orang itu datang kepada Rasulullah. Wa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, dan merapatkan lutut orang itu dengan lutut Nabi. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidayhi, dan meletakkan kedua telapak tangannya di atas pahanya. Kemudian bertanya kepada Rasulullah, akhbirni anil Islam, beritahukan kepadaku tentang Islam. Dijawab oleh Nabi 5 perkara rukun Islam itu. Maka yang bertanya itu berkata, sadaqta, betul jawaban kamu. Fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquh, kami merasa hairan bagaimana dia datang bertanya, dia pun perbetulkan jawaban Nabi, macam dia menguji, mengetes. Kemudian bertanya tentang iman, dijawab rukun iman yang 6 oleh Nabi SAW. Dia jawab, sadaqta, betul jawaban kamu. Dia tanya soalan yang ketiga tentang ihsan, dijawab oleh Nabi SAW. Yang keempat, dia bertanya tentang hari kiamat. Akhbirni anis sa'ah, ceritakan kepada aku tentang hari kiamat. Soalannya itu serentak 4. Islam, iman, ihsan, hari kiamat, dalam satu majelis. Kalau nak dikatakan rukun iman atau rukun agama itu, hendaklah mengetahui 4 perkara tadi. Ketika ditanya tentang hari kiamat, akhbirni anis sa'ah, ceritakan kepadaku tentang hari kiamat. Dijawab oleh Nabi SAW, mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il. Yang ditanyakan kepada aku, yang bertanya dan yang ditanya tak dapat mengetahui pasti bila hari kiamat. Sebab di antara perkara yang diistimewakan dan dikhaskan oleh Allah pengetahuannya adalah masa bila berlaku hari kiamat. Ketika ditanya tentang hari kiamat, qul ilmuha inda rabbi, katakan bila tentang pengetahuan hari kiamat itu yang tahu Allah Subhanahu wa taala. Innallaha indahu ilmus sa'ah, Allah itu sahaja yang tahu bila hari kiamat. Setelah orang itu datang bertanya dan akhirnya dijawab semua oleh Nabi, 4 soalan. Ya, 4 soalan. Islam, iman, ihsan, hari kiamat. Dalam satu majlis itu ditanyakan oleh Jibril kepada Nabi Muhammad SAW. Maka seseorang hendaklah tidak merasa cukup dalam pengetahuannya tahu tentang rukun Islam sahaja. Tidak cukup hanya mengetahui rukun iman sahaja. Tidak cukup hanya tahu apakah itu ihsan, melainkan mesti dilengkapkan untuk mengetahui tanda-tanda hari kiamat yang saat ini di zaman kita sekarang ini sudah banyak terdedah di hadapan mata. Sabda Rasulullah tentang tanda-tanda kecil nampak di hadapan mata kita sekarang.
Di antara tanda-tanda hari kiamat yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah zakhrafatil masajid. Tidak akan berlaku hari kiamat melainkan masjid akan dihias. Bukankah kita nampak di mana-mana tempat masjid itu indah dengan hiasannya, dengan ukirannya, dengan macam-macam. Nabi bersabda tidak akan berlaku hari kiamat melainkan masjid akan dihias. Tidak berlaku hari kiamat kecuali ramai orang yang alim meninggal dunia atau ilmu akan diangkat. Ilmu diangkat yang dimaksudkan adalah ramainya ulama yang meninggal dunia. Tidak berlaku hari kiamat kecuali masa itu akan semakin cepat, yakni perjalanan waktu sehari, seminggu, sebulan, setahun adalah cepat. Kita hari ini boleh rasa Ramadan tahun lepas dengan Ramadan yang akan datang masih baru macam beberapa hari yang lalu. 24 jam kita keluar daripada rumah pergi kerja, balik tak terasa dah petang dah balik kerja dah. Waktu cepat. Tanda-tanda hari kiamat adalah ramainya al-ma'azif, alat-alat music yang tersebar di mana-mana. Kita pun melihat. Di antara tanda-tanda hari kiamat adalah jumlah bilangan perempuan lagi ramai daripada laki-laki. Saat ini bukan hanya di sini saja, tapi di Semarang Negara perempuan lagi lebih banyak daripada laki-laki. Bangunan yang pencakar langit kita lihat di mana-mana. Perjalanan peredaran massa akan semakin membuktikan apa yang sudah disabdakan oleh Rasulullah 14 abad yang lalu tentang hampirnya hari kiamat setelah munculnya tanda-tanda yang besar. Nabi bersabda, "Bu'istu ana was-sa'atu kahatain." Saya diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, antara saya dengan hari kiamat adalah kahatain. Nabi merapatkan antara jari telunjuk dengan jari tengah macam ni. Di manakah jalannya? Ini saja. Kenapa Nabi tak kata macam ni? Nak menunjukkan hampirnya sangat hari kiamat dengan diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun sudah 14 abad, tapi tetap itu dekat. Demikian kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan alamat yang paling jelas akan hampirnya hari kiamat diutusnya Rasulullah, sebab Nabi bersabda, saya diutus antara saya dengan kiamat macam ni, yakni rapat sangat. Jibril setelah bertanya 4 soalan itu, yang 4 soalan itu adalah soalan daripada Jibril yang ditanyakan kepada Rasulullah, yang pada hakikatnya soalan itu adalah pertanyaan kepada semua orang yang beriman kepada Rasulullah, para sahabat, tabi'in, termasuk kita yang hadir dalam masjid ini. 4 soalan: Islam, iman, ihsan, dan hari kiamat. Maka setelah Jibril itu pergi, Nabi bertanya kepada Sayyidina Umar, tahukah kamu siapa tadi yang datang? Kata Sayyidina Umar, Allah dan Rasulnya yang tahu. Nabi bersabda, itu adalah Jibril atakum yu'allimukum dinakum. Itu tadi yang datang, Jibril. Apa tujuannya? Mengajarkan kamu. Kamu, siapa kamu? Itu sahabat. Sahabat saja ke? Takkan sahabat perlu belajar, kita tak belajar?